Hello guys, welcome to my channel, Desi Tiprasa channel o jotono no lamsokjak. Haini hai chwng video kwtal twi phaiwi phailaijak reaction video. Jotono no nai tongbaidi, je chwng ta video digi thanglai bai sinai. Borok age phoro chwrai phoro o ma mikulu rok thwng tei imo silai lai phani silai rok maya hing tei phoro kalaima bulai laima hai rok tei siya de. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। Oi hei, te thangbai kho di video paya kho, mathak bai gra di. Tong kho video, omba chwla rokni bulai mung kho si. Tabo hwnkhe bwrwi rok bulai mani video sok painai kha, mathak lai gra di. Full video nai thang bai di. क्या बोला तूने? Just get caught by the hook. And back in the ring, Randy Orton disposing of Mysterio right on top of Rick. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Ricochet. Yes. Sends shockwaves all the way down to your toes. Bwrwi bulai ma rok bo hai ha ka bwkhanai rok sasi rok ma rok kaisa wng lai chal ha ka. Hindi tei waisa nai lai phisnai video. Wait a minute! Oh, nasty landing by Ricochet. Oh, ang ba bwrwi bulai ma rok aswk tur chwngya nai huma thapra rok bwkhanai sasi rok ma rok kaisa chwng nai huma tabo super punch rok se rojak hamle John Cena ni hai rok khe pa o bwrwi le doctor ma thang khana bukung rok pe phatai kha ta. Mwtai khe ang naithokjago bulai ma rokno. Khe si ma naijak jabo. Aswkno video tabukni tei ni hai ni hai chwng video kwtal khlai phai phai phisnai tei ni video o jotono no hambai je tabuk ani channel o pass phainai bo ani channel o subscribe khaidi jotono no hambai tei kaisa video phoro phailai phisnai.